Võib-olla sissejuhatuses nii palju, et meie kool on circa 1400 õpilasega ja loomulikult me peame vaatama, kuidas me sellise suure perega toime tuleme. Ja kuna õpilased 75% on piirkonna õpilastest komplekteeritud, siis loomulikult on õpilaste seas väga erinevaid hariduslikke vajadusi ja väga erinevad õpilased. Nagu igas teisestki koolist, aga võib-olla siis see kontsentratsioon on tavapärasest suurem. Ja kui siin rääkida kaasava hariduse erinevatest mudelitest, ennist ma siin ka vestluses nimetasin, et ega põhikooli gümnaasiumi seadus nagu väga täpselt ei defineeridi, mis see kaasav haridus on ja need kontseptuaalsed seisukohad on pigem siis igasugustes muudes abimaterjalides ja muud defineeritud ja selgitatud. Et tegelikult, kui me vaatame ka linna tervikuna, näeme siin erinevaid lähenemisi üle riigi ka. Üks võimalus on, et kaasav haridus on nii-öelda nagu siin öeldi kodulähedases koolis. Teine võimalus on, et on olemas ka spetsiaalsed õppeasutused ja siis selles kodulähedases koolis võib olla ka kahte moodi asi, kas on siis loodud eraldi klassid, näiteks väikeklass või on siis nii-öelda koosõppe tulemusena, kus pakutakse siis täiendavad tuge. Et meie koolis on siis see viimane. Need tõustatud õpilase on meil kuskil 6. Esiteks siin on palju probleeme, mida arvan, et iga üldharis koolijuht võib jagada. Üks on rahastus teema. Et kui seda mudelit soovitakse kaasavat haridust viljeldada sellisel moel, nagu ta peaks olema, siis peaks see rahastus ka vastav olema. Et sisuliselt see pearaha võimaldab siis õpilasel anda see topelt pearaha täiendavalt siis 2 tundi nädalas tegelikult. Loomulikult, kui oleks nad nüüd ühes eagrupis ja neid on võimalik ühte klassi panna, siis see 12 õpilasega juba tuleks välja. Nii et see võib-olla on see põhiprinsiip, aga siiani oleme ilusti hakkama saanud ja kui me vaatame ka haridussilmas oma kvaliteedi näitajad edasi õppimise muu osas, siis me oleme igati rahul sellega, et ei ole olnud mingisugused erilised probleeme. Üks teema võib-olla on see, et haridusliku erivajaduse varane märkamine, aga seda märkamist peavad juba tegema põhimõtteliselt lapsevanemad ise. Et me oleme tähendanud seda, et üha enam lapsevanem on harjunud lapse siis eri vajadusega, aga peaks on normaalne nähtus. Et ei ole käidud ei siis nõustamisel, ei psühholoogi juures, psühiaatri juures ja siis tuleks kooli arvatakse, et kool on ka pimet tegema kohe esimesest päevast. Et see on võib-olla selline tendents ka ja lasteaiaga seotud võib-olla ja koduga, et seda me oleme ka täheldanud, et sellised erinevaid trende ja tendentse plus seda, et üha enam on ka klassiruumis, isegi kui ta hariduslik erivajadus ei ole, aga kaasav õppe alla ta läheb ikkagi, sest kui on lapsed väga erinevad oma iseloomult ja oma käitumiselt ja kooliks ettevalmistused, siis praktiliselt see on kaasav haridus ja siia on lisandunud ka kindlasti keeleküsimused, ebapiisav õppekeele oskus, et õpetajad on jah, päris suurte probleemide ees ja ei ole siis, mida on siis kirjeldatud ajakirjandus igal pool, õpetaja läbipõlemine on sellega seotud väga tihti, sest tema ütleb, et mina olen tulnud õpetama matemaatikat, aga mitte tegelema siis väga erinevate erivajadustega koolis. Ja meeliskond esialgu suure tähme jõuame selle õpetajate teema juurde eraldi veel jutt tagasi ka Marivaas Herbert Maasingu koolis. Mis moodi teil see kaasav haridus siis on välja näeb? Tere!
No see on selline natuke provokatiivne küsimus, arvestades seda, et meie kool lõpetab esimesest 12. klassini õpilasi kas väikeklassis või väikeklassis on ju. Et on autistikud õpilased, päris suur hulk on ka sellise emotsionaalse traumakogemusega õpilasi, koolitõrkega õpilasi. Ja viimasel ajal see ongi võibolla kõige sellisem, kõlab võibolla dramaatiliselt, aga ma olengi väga dramaatiline inimene, et paljude laste puhul see ongi selline elu ja surma küsimus viimasel ajal, et see tõttu ma ei tea, kuidas ne kaasavad tariklust rakendada, aga see, mida ma tahan öelda, võibolla kõige rohkem on see, et mulle see sõna üldse ei meeldi. Et minu meelest võiks rääkida lihtsalt haridusest ja see kuidagi teeks asja oluliselt selgemaks. Sellepärast, et see tõlkida saab sõnu erinevalt moodi ja see kirjeldus, mis sa ise antsid, ongi väga tore olnud. See võiks olla inimese või õpilase sõbralik lähenemine millelegi. Ja. Aga see, mida see kaasab, kuidagi minu meelest endaga kaasab, on minu kogemuse põhjal, on see, et tekib selline tohutu polariseerumine või selline dihotoomia, et just kui oleksid õpilased ja siis on mingisugused nagu teissuused õpilased, on ju, kellel on mingid vajadused. On ju. Ja sellasem, et lihtsalt õpilasi õpetada, me kuidagi tegeleme mingisuguste, ma ei tea, mingite eriliste vajaduste rahuldamisega, mis nagu ajab asja kuidagi väga segaseks ja tekitab tõrksust ja tekitab nagu sellist tunnet, et meil toodatakse midagi nagu ei tea mida. Et see on minu mõelest üks koht, kus see asi on tunnetuslikult läinud nagu vales suunas. Et tekib selline tunne, et õpilaste hulgas on mingi kontingent, kes on kuidagi selleks objekti staatuses, keda siis peab kuidagi kaasama. Ja see minu mõelest ei ole õige. Katrin Luhaer, milline on siis Ristiku põhikooli mudel? Ma olen Marjuga üldiselt nõus, et see kaasava hariduse sõna ei ole just kõige nagu tõhusam või ilusam või kuidas öelda. Sellepärast, et mina leian ausatud seda, et Ristiku põhikool on 50 aastat kõik õpilasi kaasanud. Sest kui me võtame seda hariduskorralduse printsiipi, et tuleb õpilase võimetest lähtuda, siis seda ongi Ristiku põhikoolis 50 aastat tehtud. Ja neid on siis nõnda nimetatud kaasatud omas keskkonnas ja kujundatud nii, et nad tuleksid ühiskonnas toime. Kuna ma olen töötanud Ristiku põhikoolis sellest 50 aastast 37 aastat, siis ma julgen seda öelda, et nii on tegelikult. Me oleme tõesti seda tööd, nõnda nimetatud kaasavat haridust, teinud väga pikka aega. Aga kaasaegses mõistes kaasav haridus, nii nagu seda täna mõistetakse, oleme me teinud ainult 5 aastat. Sest 5 aastat tagasi hakkasime meie kaasama teistpidi lapsi. Kui ennem meil olid siis nõnda nimetatud eriklassid, siis nüüd meil on juurde võetud 5 aastat ka tavaklasse. Et see mudel, mis meil on suhteliselt omapärane, aga tundub, et see töötab. Ja minu nägemus on küll, et lapsed peavad õppima omale väga sobivas keskkonnas. Ja kõiki ühte klassi tegelikult panna on minu nägemuses mitte sobilik. Suur aitäh! Jürgo Rakaselg, et te kuulate neid koolijuhtide näiteid, üritage mikrofoni igaks sisse, kui veel ei ole lühidatud, siis kuulate neid näiteid, et kas see on siis see, mida tegelikult ministeerium on ka soovinud, kui ta seda kaasavat haridust sellisel kujul on juurutanud? Jaa, et väga on kustav. Jah, küsimus ongi selles, et siin on väga palju põnevaid nõtteid tuleb praegu. Teagi, kellest alustada. Ma hakkan Marjust peale siis äkki. Ma olen täiesti nõus, kõik need mõisted on... Ma ei ole ka nendega väga rohkem. Parem oleks, kui me rääkisime lihtsalt lastest. Rääkisime lastest. Iga lapsel on mingid vajadused ja ma ei julgin öelda, et me kõik, kes me siin saalis oleme, meil on kõikil mingisugused eri vajadused.
mingitel ajahetkel võib-olla rohkem, võib-olla vähem. Aga küsimus tekib just nimelt selles kohas, et kui on vaja hakata see nii-öelda administratiivne osa korda saada, siis järsku saab see usaldus otsa, et kõike võiks teha ja vaatama ainult igale lapsele otsa ja siis hakkavad tulema kõik need nii-öelda eelarvestused, siis on tulevad kategooriad, tulevad ja mitte ainult riigitasandil, vaid ka tulevad pidaja ja kooli vahel tekivad mingid kategooriad. Ja mis me näeme nagu mujalt maailmast ka, et mida mu kolleegid on kurtnud on ka, et on just nimelt see, et tekib tohutu bürokraatia. Bürokraatia tekib sellepärast, et ei ole seda usaldust. Ei ole pidaja ja usaldi näiteks koolijuhti. Ta kahtlustab, et koolijuht tahab liiga palju raha saada. Ja siis mõeldakse välja mingid uusi terminid, mõeldakse välja mingid uusi süsteemi, et kuidagi oleks läbipaiste või õiglane ja nii edasi. Et see mängu aeg käib, ma olen väga seda meelt, et ühtegi kategooriat ei peaks looma, kui see ei ole möödapääsmatult vajalik selle lapse jaoks. Ainult siis on sellel mingisugune mõte olemas. Ja tegelikult Varksi oleme selles suunas ka liitunud, et kes mäletab enne 2018 olid eri klasside loetelu, kus oli terve uhke nimekiri erinevates klassidest ja siis pidid selle kuidagi selle tundus endale külge saama ja siis sellised klassi veel moodustada, et see tundus nii finansiliselt kui koolivalduslikult täiesti lootusetu. Eriti kui me vaatame Eestit, Tartus ja Tallinnas on muidugi selles mõttes nagu mugav, et Meelis räägib siin 1400 õpilast, Maasingu koolis on seal 300 pluss, eks ju, aga Eesti keskmine kool on kui suur? Ja kuskil 150, eks ju, et pooled koolid on väiksemalt kui sekka 150 õpilast, siis sealt hakata mingite kategooriate alusel kedagi nagu grupeerima, et see ongi just nagu keeruks sellesse. Nüüd, mis puudutab ristikukooli praktikat, siis ma arvan, et see ongi väga mõistlik praktika. Et ongi, kool ideaalis võikski olla selline, kus on ühiskonna läbilõike olemas endast õpilastest. Et see ongi, et mida heterogeensem grupp seda nii-öelda kaasavam ta tõenäoliselt on. Ma pean kohe ära klaarima ka selle, et selle kaasava hariduse juures tundub küll, et me kõik räägime täna kaasavast haridusest, aga siin on juba kõlanud terve rida väga erinevaid definitsioone või vähemasti kombatud väga erinevaid definitsioone. Alustades sellest, ma arvan, et see kontiinium nende definitsioonide ülikool saab kvaliteerida kohe seda, et nende definitsioonide üle ei ole ka mingisugust selgust, et kui te sukeldute seal teaduskirjandusse, siis vaidus selle üle, et kuidas seda defineerida, see on lõpuks. Seal on mingisugused komponendid, mis aeg-ajalt tõusevad rohkem esile ja siis lükatakse need tahapoole ja nii edasi. Et üks selline heietus käib selle üle, aga vahet ei ole, mis nimi sellel kassil või koeral on, eks ju. Et me enam vähem aimame, mis ta on. Aga see kontiinium, kui need definitsioone vaadata, siis üks osa on tõepoolest see, et kaasav haridus tähendab seda, et erivajadusega lapsed saavad ka haridust. See on see kõige madalam tase. Kahjuks see on ka Eestis veel levinud. Et me üldse peame teile mingit haridust andma. Et see on kurb, aga aeg-ajalt sealt tuleb seda. Ja teine äärmus, mis on täpselt sama vale kui esimene, on see, et kõik lapsed õpivad alati tavaklassis. Kumbki ei ole õige. Absoluutselt ei ole õige. Ja see ei ole ka olnud kunagi eesmärk, et absoluutselt kõik, iga õpilane peaks alati, igal ajal hetkel õppima tavaklassis. See ei ole jõukohane, see ei ole mõistlik. Aga mis selle kaasavaritusega juhtub, on see, et eriti diskussioonis, eriti kui ressurssi napib, siis keeratakse see natuke võlli ja keeratakse groteskseks ja üritatakse seda kuidagi naeruvärgistada. Et see on ka kurb, kui seda niimoodi läheb. Et isenesest ma olen nõus sellega, et ka kaasavaritus ei ole mingisugune lihtne asi, et varukast puistata on tehtud. Et kindlasti mitte üheski riikis ei ole see kuidagi ladusalt läinud, absoluutselt. Ja kui vaatame maailmas ringi, täpselt samad mured, aga need kohad on ka väga erinevad, et millest ta on startitud ja kuhu on jõutud. Ja nagu minu kolleeg, kes varasemalt juhtis kaasavarituse valdkonda Portugalis näiteks, ja Portugal on täna kindlasti üks maailma selline top-riik kindlasti selles küsimuses, pidi ka tõdema tema, et kaasavaritus on mingi selline asi, mis tekib nagu loomulikult. Et inimesed käivad iga päev tööl ja koolis ja ühel hetkel tekib kaasavaritus. Seda on vaja nügida. Seda on vaja nügida, teda on vaja sikkutada, on vaja hoida kuidagi. Et tema võrdus oli, et see on kivi mäkke veeretamine. Nii kui sa käed küljest tõstad, siis veereb see kivi alla. Ja siin on ka mingi terve rida neid fenomeene, miks inimesed armastavad pigem sellist eristavamat, miks nad eelistavad enda lähedal näha ühetaolisemaid inimesi,
miks tundub, et on lihtsam toimetada ühetaoliste inimestega, mis on ongi. Kui mul on võimalik valida ühe hästi homogeenne grupp, et siis sellega kindlasti läheb hästi ladusalt. Aga see on kõigi kappama arvestama restoranis ka. Eks? Nii pidi tehtud, et teistpidi tahaks kõik ühte päeva praadi, on asi lihtne. Eks? Aga kahjuks niimoodi päris ilmselt ei saa. Andri Katte, veel iljaaeg olite teie tegelikult ka koolijuht, et esiteks, et mis moodi teie koolis seal see nügimine käis siis selle kaasava haridusega seoses ja teisi pidi nüüd siis uues rollis, abilinnapea rollis, et kuidas te näete, et need erisused, mis siis on, et kuidas, kui hästi see ikkagi toimib kokkuvõttes? Ja kuulates häid kolleege, ma sain aru, et midagi head ma praegu ei ütle. Selles osas, et ma nõustun sellega, mida te rääkisite praegu, ma ka ei toeta õpilaste lahterdamist mingisuguste kategooriate alusel. Aga ma mäletan seda aega, kui aastal 2017 ma tulin kooli ja vaatasin, et on avatud nii nimetatud väikeklassid. Väikeklassides olid erinevad õppijad. Need olid ka liitklassid ja süsteem ei toiminud tervikuna, sest et seal nendes klassides ükski õpetaja ei tahtnud tööd teha. Seal ei olnud ka mingisugust selget pedagoogilist kontseptsiooni ja siis me hakkasime vaatama ja revideerima meie süsteemi, et kui võrd me suudaksime teha nii, et töörahu oleks tagatud, et õpilastele oleks loodud see õige õpiarengud soodustav või siis toetav keskkond. Ja kuhu me jõudsime, me esialgu ei kaasanud lastevanemaid. Ja me üritasime kuidagi moodi aru saada, lähtudes õpijate eripäradest, kuidas on võimalik neid niivisi lahterdada, mida ma praegu ei toeta. Et need pusletükid oleksid niivisi koos, et nad saaksid õppida ja ka teised saaksid õppida. Ja tegelikult kaasava hariduse, kui me üldse üleüldiselt saame seda terminit kasutada, võtme sõna on usaldus. Siis kui me hakkasime süsteemselt sellele lähenema, ehk siis koheselt alates esimesest klassist pakkuma lastevanematele igasuguseid võimalusi, mitte ainult eri klasse, vaid ka erinevaid õppevorme, üks ühele õpet, siis tavaklassist võtsime need õpilased teatud aineteks nii-öelda eraldi valime rühmadesse ja nii edasi, siis vaikselt see süsteem hakkas nagu paika loksuma ja selle tulemusena tekis ka usaldus kooli vastu. Ma ei saa öelda, et päris hästi kõik läheb ja siin ma näen, et on ka minu teisest koolist kolleegid, kus me hakkasime alles üles ehitama seda süsteemi, et usaldamatus on siiani olemas ja ka vanema oskused on hästi olulised. Et kui vanem ei taju, et tema lapsel on mure, siis ega ei saagi väga aidata seda last. Ma ütlen teile nii, et me siin räägime kaasavast haridusest kui teadvustatud mingisugusest fenomenist. Aga tegelikult minu jaoks tuli see üks selline väga suur avastus siis, kui ma külastasin ühte erakooli Tallinnas, kus õpivad mitte ainult päris eri vajadustega lapsed, kellel on ka teatud puuded, vaid ka süsteemi poolt välja tõrjutud lapsed. Ja ma ütlen teile nii, et see pilt, mida ma seal nägin, see on kohutav lihtsalt, et kuidas süsteem, me räägime siin kaasavast haridusest kui taolist, kuidas süsteem võib lastest üle sõita. Ja tegelikult me peaksime kõik mõtlema, siin juba olles teises rollis ma võin endale tuhka pähe raputada, et me peaksime ikkagi mõtlema, et õpikeskkond oleks selline, et ikkagi ka füüsilist ruumi oleks juurde ja nii edasi, aga ma saan aru, et me lihtsalt praegu olemegi sellises olukorras, me teadvustasime, et selline olukord on, et me peaksime selles suunas liikuma. Aga nii nagu tavaliselt on muutused on juba
suured muutused, et me lähme üle eesti keelsele õppele ja siin, mis minu südant kripitab väga igapäevaselt, ma ütlen nii, on need inimesed, kes töötavad igapäevaselt erivajadustega lastega. Suuresti neil puudub ka keeleline ettevalmistus, kui me räägime vene keelt kõnelevatest õpetajatest ja õppijatest, siis ma arvan, et kõik need muutused toovad endaga kaasa seda, et meie süsteem toodab veelgi rohkem tõrjutud õpilasi. Ja me peame olema selleks valmis, me peame tegema kõik endast sõltuvat, et seda ei juhtuks. Aga kõik eeldused on selleks kahjuks hetke seisuga loodud. Nii et nii nagu ma lubasin, et midagi head ma ei ütle. Aitäh! Kuulate teisi, kas te eksperdina näete ja kuulete siin ka neid müüte, mis kaasava haridusele tegelikult ka pidevalt kaasas käivad ja kas, mis need peamised müüdid on, mida tuleks tegelikult ümber lükata? Ma ei saa öelda, et ma olen praegu neid klassikeelse müüte kuulnud ja ma arvan tegelikult, et ka siin, kes koolis töötavad lastega, nad räägivad seda, mida nad näevad ja see ongi tõde. Aga võib-olla jah, et mis Eestis on, ma arvan, probleemiks, on see, et väga sageli meil on neid üksid näited ja meil ei ole väga sellest selge, et aru saama, et mis täpselt töötab, kelle puhul, millised oleks need koolimudelid. Ja tegelikult on see hästi hea, et need mudelid on erinevaid, aga minu sõnum ülikooli esindajana nagu see, et me peaks nagu sellele lähenema nõnda, et me nagu uurime ka, vaatame, et üks on see õpeta arvamus, et kuna see nagu sobib, et jõuda kuidagi nagu, et see teabe jõuaks kaugemale läbi sellise, noh, sellised tõenduspõhise uurimise, et ikkagi, et see hea praktika, mis ühes koolis on leidnud tõestust, see jõua kuskile, kui me ei tegele sellega tegelikult liigina. Et ma arvan, just selline lähenemine nagu nii, et meil on vaja seda teadmist täpsustada ja seda siis levitada, et siin ülikooli roll kindlasti saab olla ja riigi roll ka. Et selles mõttes ma ei ole ühtegi puha sõna jutte, et siin oleks keegi mingisuguseid valearvamusi või müüte öelnud, aga need on nagu üksikud näited. Et oleks vaja sellest tervik pilti saada. Aga kes seda tervik pilti peaks looma või kuhu see peaks koonduma? No ma arvan, et ülikoolide roll isenesest on üldse väga-väga tähtis. Et ma usun, et ülikoolis on ju mitmeid eksperte ja selline koostöö ülikooli, kindlasti riigi kui kaasjuks visiooni loojana ja koolidega. Just nimelt, et ülikool ei ole kuskil, ei tee kuskil mingid uurimusi, vaid see, kus on koostöös koolidega, laste asutustega. Et selline ühine loome ja teadmise loome on oleks üli oluline. Et kindlasti ülikool üksinda või riik üksinda ei saa midagi teha, vaid see kool ise peab võiks olla kindlasti kaasatud. Kuivõrd probleem ka selles, et tõesti iga kool saab kaasavast haridust ka erinevalt aru, nii nagu Jürgen Rakaseleks siin viita sellist? Küll vist, et saab jah. Aga see on probleem või tegelikult see ongi, ma ei tea, erinevate nägemuste paljusus? See vist nii must valge pilt ei ole, eks ju, et nagu Jürgen ka ütles, et neid kaklusi on ka igal pool ja ka teaduskirjanduses on erinevad kontseptsioone. Aga ma arvan ikkagi, et need arusaamad meil tasapisi ühtlustuvad, on vaja tegelikult aega ja ongi vaja nagu sellist teadmist, et me nagu ei nikeldaks üksi oma kooliga päris üksinda nurgas ja me ei tea, mis teised teevad ja et oleks sellist ühtsust ja ülikooli roll sellise ühtse teadmise on kindlasti hästi suur, et tegelikult me õpetaja koolituses on ju need kaasava hariduse ja eri vajaduste õpilaste ja üldse õppe diferentseerimise teemad ja viimastel aastatel väga oluliselt sisse tulnud nii Tartu ülikoolis kindlasti kui nominatan Tallinna ülikooli poolt. Me tegelikult õpetajakoolituses päris suur osa õppes läheb sellele, aga need on ainult need teadused, et see õpetajale kooli ja seal hakkab nägema nii-öelda see päris elu, et see peaks seal siis nii-öelda hakkama rakenduma. Aga see võtab jälle vahel. Ma võib-olla natukene lihtsustan seda asja ja võib-olla isegi liiga lihtsale tasandile, aga tahaks auditooriumit ka kaasata selles osas, et kui küsida hästi lihtsasti ja teie ka palusin, et anname käega märku, et kelle hinnangul see kaasav haridus, kuidas iganes igaüks sellest aru saab, et
kas see siis on edukas või see on läbi kukkunud, et teeme nii, et tõstavad käed need, kes arvavad, et kaasav haridus selliselt nagu Eestis praegu teda videletakse, on läbi kukkunud. On täitsa nii. Oleksin kuidagi ja kes arvavad, et ei ole läbi kukkunud, noh, võib-olla tuleb veel täiendada kuidagi nii. Väga hea. Meeliskond, teie tõssite käe või jäitasite kahe vahele, kui oli see hetk, et kas on läbi kukkunud. Ma jäin kahe vahele, sest et ma oma selles esinemises ka tõin välja neid aspekte, et igakord need asjad ei tööta nii hästi, nagu me võib-olla loodame, mis on teoorias ja tõesti praktika on see parim kogemus, et on tõepoolest siin väga erinevaid lähenemisi ja kindlasti need erinevad lähenemised peavadki olema, see ei saa olla nii üks ühele, et meil on ainult selline mudel, et koosõppe kõlba ja eriklassid või siis eraldi koolid oleksid need parimad, aga minu arvates just Tallinna väärtus ja Tallinna haridussüsteemi väärtus on see, et on suudetud säilitada erivaadustega laste koolid. Sellepärast, et seal on see kompetents ja tegelikult need koolid on ka kompetentsi keskused. Ja mis võib-olla minu kui ütleme siis tavakooli juhi probleem ongi see, et kui on 85 õpetajat, siis kõik ei saa olla erivajadustega laste õpetamise osas kompetentsed ja pädevad, sest et see tsükkel või see võimalus, millal tema jälle taolise õpilase või taolise probleemi või haridusliku erivajadusega kokku puutub, ei pruugi olla iga aastane ja pidev ja nii edasi. Et see, et midagi ülikoolis ettevalmistati kunagi ammu või ka äsja, see nüüd ei ole küll see, mis peaks õpetajat aitama. Eks loomulikult ka koolitused ja muud asjad, aga praegu jah, eriti raskete juhtumite puhul on see tänuväärne töö, mida meie koolid teevad siin hulgas ka loomulikult Ristiku põhikool. Kõigepealt täpsustuseks lihtsalt, et kas 21. koolis enniste tõite välja, et see arv ei ole sugugi mitte suur, kes seda tuge vajavad. Kas te lihtsalt ei tea, et nad vajavad seda tuge või seda kuidagi ei suuda pakkuda? Tõhustatud tugi nii-öelda saab ikkagi konkreetse tulemuse, nagu me teame, rajaleidjast. Ehk siis see bürokraatlik samm tuleb läbi teha. Et see on selge, kui me siin rääkisime, et üks on see, et mida me ise tunnetame ja näeme, millised erinevaid vajadusi ja erisusi koolis on, aga see on see lõpliku tõeinstants on seal paraku. Et, ja teine, ja see küsimus on päris õige, et ja mida ma ka ennist ütlesin, et on ka õpilasi, kes ei ole seda läbinud ja kelle vanem võib-olla sinna ei arva, et sinna peaks minema, siis kool on nüüd see surve grupp, et te peaksite käima, te peaksite seda tegema, et kooli poole nõustamine. Et kindlasti üks osa õpilasi on seal vee all veel, kes ei ole saanud ametliku seda erivajaduse kinnitust, aga kindlasti on neid rohkem. Repliigiks sõna Piret Soosele. Ma ikkagi kuulen ja nagu mõtlen kaasa, et meil ikkagi on see must ja valge, hea ja halb. Sa ennist küsisid nende müüntide kohta, et mida tegelikult siin värsked teadusuuringud näitavad, ongi see, et ei saagi öelda, et kas on hea või halb, vaid need nii-öelda see tõhus mudel on erineval õpilasele. Et, aga me ei tea täpselt, milline mudel. Ei ole tegelikult need teadusuuringud ka nii kaugelt ka mujal maailmas jõudnud, et me täpselt oskaks öelda, et kui on selline erivajadus, siis täpselt selline õpetamine. Aga see on teada, et ei ole nii, et kindlasti on hea väikeklass või kindlasti on hea see tavaklass, vaid siin on vaja nagu edasi minna, et millega meil tegema, milline see laps on, millised on tema iseloomuomadused ja kõik muud võimed ja nii edasi. Et ikkagi
selline Lätsepa ülikonna tegemise teema on see minu arvates rohkem. Ja see polariseerimine tegelikult on hästi kurv, et me juba eos hävitame mingisugused nii-öelda alternatiivid ära, eks üldse kohas kummale poole. Marju Aas, kas teie ristiku põhikooliga sarnaselt ei ole tundnud survet, et peaksite kaasama ka teispidi nii-öelda? No, nagu ma ütlesin, mina ei taha üldse kedagi kaasata. Aru saada. Et ei taha nagu kumbagi pidi kaasata, on ju. Seda, et oleks nagu erinevaid õppil, siis oleks muidugi äärmiselt tore. Aga tulles tagasi selle juurde, et kas on läbi kukkunud või ei ole ma ilmselgelt, mida ma siin hääletan, kui ma töötan erikoolis. Ja ma arvan, et ma olen iga päev selle mõttega kooli või töötan selle nimel, et ei, no, mõned, et ei oleks sellist kooli, eks vaja. Sest no, ma olen hästi nõus, kõige nukram on see seltskond, kes just kui on üle jäänud, on, ja, kes ei kõlba mitte kuskile, keda ei taheta. See oli 30 aastat tagasi, ma ei tea, kui palju 90. alguses, kui oli samamoodi, et kooli tuli ekspertgrupp, kes ütles, et osad õppilised on riik liiga rumalad ja peavad jääma koju, sest et noh, meid ei ole vaja õpetada. Nad on nagu õpetamatud. See ei ole väga pikka aeg tagasi, et see on nagu tohutu suur paradigma nihe, mis on toimunud. Ja noh, see, et see saba ikka nagu lohiseb järgi, noh, see on ka mõneti nagu aru saada. Aga natuke mul on selline tunne, Masingu kool ka tegutseb nii-öelda kompetentsikeskusena, kuigi see sõna on ka nii ära kulunud, et väga ei taha seda kasutada enam, aga me iga nädal nõustame koole, lapsevanemaid ja need on alati kõige nukramad lood, kui tuleb välja, et no võt ei sobi, lihtsalt ei sobi, ühel, teisel, kolmandal või viiendal põhjusel on üks või teine õpilane kuhugi. Et noh, niimoodi küll ei peaks olema. Aga tulles selle ülikoolide juurde veel korraks, siis tegelikult ei ole ju küsimus ainult selles, et kui suur see klass on või kuidas me seda klassi nimetame. Küsimus on ju metoodikates. Ja on küll teatud õpilaste grupid, kelle puhul on metoodikaid, mis töötavad. Noh, selle üle ei olegi nagu väga mõtet vaieta. Noh, asi lihtsalt töötab, selles seda puskuda ja seda tuleb õppida. Aga võib-olla on ka mingid väga basic sellised pedagoogika põhimõtted, mis kõige selle projektõppe ja jumal teab, mis asja õpetamise juures lihtsalt kipuvad meelest ära minema. Et inimestel polegi kooli tulles nagu noh, väga head ettevalmistust on. Et see tegelikult ju ei ole samasugust dihotoomiat, ei ole ju, et kui on õpilane, siis on pedagoogika ja kui on erivajadusega õpilane, siis on eripedagoogika. Et nüüd see on ju, noh, see on ju jabur, eks ole. Et noh, see ei pea niimoodi olema. Ja noh, ma ei tea, kui kaua aega tagasi see Vygotski oma abiastmed välja mõtles, no see tundub nagu nii vana asi, et no kes see seda nüüd enam hakkab meelde tuletama, aga no tegelikult on see nagu no, väga asjakohane, ega keegi ei saa kuskil mujal õppida, kui ma lähen arengutsoonis on. Ja kui sa õpilasega koos tegevuses, millenegi jõuad, sa saad tedale hea hinde panna, polegi nagu mingi täda sellest, sa pead lihtsalt teada, mida sa teed. Et noh, väga paljud nagu sellised väga eluterved asjad on kuidagi ära kadunud ja tundub, et polegi nagu hea haridus, kui me ei tee grupitööd ja ma ei tea veel, mis asja on ja ennast juhtivad õppijad ei kujunda. Ei pea nii keeruline olema see kõik. Me võiksime siit liikult rääkida sellest õpetaja rollist ja õpetajatega valmisolekus siis selles kaasavas hariduses seda rolli täita, et Jürgen Rakas jälgi, et kas õpetajad on täna valmis seda kaasavat haridust selliselt siis ellu viima? Milliselt? Just nimelt, millised nad on valmis? Jaa, ma ütlen niimoodi, et ilmselt on täpselt nii valmis, kui nad siis ei tunne, et nad on. Et seega keegi ei ole ühest käsjaks ületuliku, noh, et nüüd ma olen täiesti valmis, nüüd ma võin absoluutselt iga õpilasega hakata toimetama, et sellist olukorda ilmselt ei teki. Aga kui me vaatame Eesti nagu üldist olukorda ja mõtleme näiteks siis selle kaasavarituse kriteeriumiks, näiteks selle, kui palju õpib tava koolis näiteks ühe omavalitsuse tõhustatud eritoe õpilasi. Kuigi noh, erikoolidega ma meelisenud on kurvastust ütlema, et erikoolide arv ei ole Eestis eriti langenud, ta ei ole üldse eriti muutunud viimaste 15 aasta jooksul. Kuigi müütiline arusaam ei olnud, et kõik on kinni pandud ja kohe läheb veel viimane. Et ei ole midagi sellist absoluutselt juhtunud. Aga tõsi on see, et tavakooli kaasatute hulk on pidevalt kasvanud, mis on äärmiselt positiivne üllatus. Võib-olla inimeste jaoks arvad, et kõik on läbi kukkunud ja kõik on väga halvasti ja läheb ainult alla mäge. Siis kui me võtame tõhustatud eritoega õpilaste
osakaalu tavakoolides, siis on üks maakond, kus on viimase 5 aasta jooksul on tagasilangus, üks maakond, kus pusitakse enam-vähem samal tasemel ja absoluutselt kõik ülejäänud maakonnad on tõusnud. Kõik ülejäänud maakonnad on tõusnud. Ma pean kurvastusega ütlema, et võib-olla Tallinn ja Tartu ei ole selle edetabeli otsas. Kumbarski või? Ei, ta kahjuks pigem selles alumises otsas, aga see ei ole, ma ei taha nüüd sünnitavalt rääkida sellist ettevõtud juttu. Ega selles mõttes, et see on täpselt moodi lastega ka, et nad tulevad kuskilt mingisugusest kontekstist, seal on olemas mingisugune ajalugu, miks need asjad niimoodi on ja meil ei ole mõttes, et hakata nagu ajalugu korda tegema või mineviku korda tegema, et peaksime vaatama, kuidas tulevikus on. Ja nii Tartu kui Tallinna puhul on selgelt näha tupli trend, et läheb paremaks, läheb paremaks. Aga kui küsida, et kas õpetajad on valmis ja me vaatame, mill viisil õpetajad toimetavad või palju see erinevus siis on, et kui palju on kaasatud ja kui palju ei ole kaasatud, siis riigis tervikuna, kui me paneme kõik omavalitsused enda rippi, ja ma võin väikese uudisväärtusega üllatusega lagedada tulla, et me võib-olla sellise avalikustame ka ühel hetkel sellise rivi, siis see erinevus on enam kui kahekordne. Enam kui kahekordne. Ehk siis, et meil on omavalitsus, kus tõhustatud erivajadusega õpilastest on tavakoolis 47%, ja on omavalitsus, kus on 98%. Ja Eesti keskmine on kuskil 80%. Ehk siis näitab seda, et samade rahastustingimuste juures just kui me oleme vaadanud seda, et see on mingi korrelatsiooniga näiteks rahvastiku sissetulekutega ja omavalitsuse rikkusega, aga täpselt samamoodi nagu riikide taguses, et seda ei saa öelda, et rikkad riigid lubavad endale kaasamist, vahest ei saa endale lubada. Näiteks Portugal, kes on SKP vaatas ikka meist oluliselt kehvemiks. Et küsimus ei ole indinimata rahas, ma ei tea, kas õpetajate koolitus kindlasti mingisugusel kujul mõjutab. Valmisolek on vist mingist muust asjast koosnud kui näiteks raha. Ja indinimata ei pruugis olla ka ettevalmistus. Mõned uuringud, mina mulle üleks keelest täiendudasin, aga et on olnud sellised uuringud, mis ütlevad seda, et võib-olla ei olegi mõistlik õpetada väga konkreetseid metoodikaid, mingis väga konkreetseid programme, neid võib ka muidugi teha. Aga mis on nagu baasiline ja mis kõige rohkem nagu määrab seda, et kas õpetaja on valmis seda tegema, on see, et kas ta tunneb, et teda toetatakse selles, kas ta nõustub sellega, et mul võibki olla klassis ja ka õpilastega olukorras, millega ma ei tulegi toime. Mul peabki minema abi küsima, aga mul on kellegi käest abi küsida, sest eripedagoogika nuhtlus on vähemalt see, et meil ei ole välja pakkuda absoluutselt iga õpilase jaoks mingisugust selgelt programmi, aga kardan, et seda ei juhtu ka isegi, kus teadlased pingutavad, nagu nad tahavad, aga no ei teki sellist olukorda. Et nüüd kõigile nagu müüdi murdmiseks, et eripedagoogika ei paku valmis programme iga mingi tunnusega õpilasele, vaid enamasti on tegemist suundumustega, mingisuguste lähenemistega, mis on tõenäolisemalt edukamalt, aga see on kõik. Ülejäänud on tuule nuusutamine ja koha peal ümber kohanemine. Et ei ole eegisega nõudnud, nii ta vähemalt on. Katrin Luhaer, kas kui te räägite teiste õpetajatega ka teistest koolidest, kes siis kaasavad tavaklassist õpilasi, siis kuidas see valmisolek ikkagi õpetajatel on teie arusaama kohaselt? No üldiselt mulle ikkagi tundub, et ega see ongi tavalisele õpetajale, ütleme, kes on saanud oma haridusega varasemal ajal, et on ikkagi nendele keeruline. Ma näen, et nooremad inimesed kuidagi mõistavad paremini kaasaegset sellist kooli. Aga ma tahtsin siin juures ka öelda seda, et näiteks mina ise olen õppinud sügaval nõukogude ajal pedagoogikat ja õppisin käsitöö ja kunsti õpetajaks. Ja tulin Ristiku põhikooli 86. aastal ja oma kogemuse ja eripedagoogilise nõnda nimetatud kogemuse olen ma saanud ainult töötades. Ma ei usu, et ükski täiendkoolitus, ükski ka ülikoolis õppides sellel ajal üldse ei räägitudki erivajadusest, oleks annud mulle sellist pagasit, nagu mul täna on. Et mina tunnen, et mina võin ükskõik teda koolitada eripedagoogika alal, kuigi ma ei ole sellist eriharidust.
Aga ma ei ütle sellega seda, et ülikoolis sellest rääkima ei peaks. Kindlasti peab sellest rääkima, aga mingid eeldused peavad inimesel enda olema. Kõikidest õpetajatest me ei tee mitte kunagi neid õpetajaid, kes õpetavad kõiki lapsi. Pere, sa oled läheb. Jaa, mul Jürgen jutust ja tegelikult ka Katrin jutust praegu tuligi see mõte, et jah, mul on nõus, et ilmselt ei ole neid spetsiifilisi metoodikaid iga lapse jaoks, et see on, me ei saa suurde minna. Aga meil oli mõni aasta tagasi üks tore projekt, kus Norra teadlastega, kes Norra on teatavasti ka selline kaasavarituse lipulaar. Ja kuidas emad ütlesid, et aga alustada võiks sellest, et õpetavis teha mõne asja tunnis vähem, mis ei ole üldse kaasa, et juba see annab edu. Ja pigem nad vihjasidki sellele, et üks asja on see, et kuidas sa õpetad võib-olla mingit teadmist oskust, aga jätta ära võib-olla mõni selline vihje, mis selle natukene nõrgema lapse paneb ennast hirmus alast tunduma. Ja see on küll, mida iga õpetaja saab teha, ilma selle, et tal ei ole mingit eripedagoogilisi teadmisi, et laps tunnetse ennast nagu emotsionaalses mõttes turvaliselt. Ja see on, ma arvan, aga joo, millest tuleb alustada, et kui lapsel on nagu turvaline olla, siis juba on mingisugune oks lahti. Aga kindlasti on selliseid klassiloome, kus või klasse ja koole ka, kus ikkagi lapsi väga palju võrreldakse. Ja kui sa oled ikka kehvem, siis sa ei tunne ennast hästi, kui sa ta koha kesile tuuakse. Mõne asja võib lihtsalt vähem ka teha ja siis võivad juba asjad hakkavad katunud loobuma. Veeniskond, kuidas sellega koolikogemuses on, et selle võrdlemisega ja siis vähem tegemisega? See sama, millele midagi just, et tuleks vähem teha, et kaasata. No võibolla vähem teha on ka üks õppekava küsimus, et kas kõik seda, mis on meie õppekavades, peaks olema koolis ka läbitav ja see on ka üks tõsine küsimus. Seda ei pea ka, no taas tahtmalt pean ütlema hariduslik erivajadusi. Kui ka nii-öelda tavaõpilane ei pea sellele vastu, miks peaks veel erivajadusega õpilane vastu pidama sellele. Ja mida siis, mis on veel nagu selline paradoksaalne, et on järsku erivajadus, kaasab, aga siis lõpus, kui on tulemus eksamid, siis on kõik ühe pulga peal. Siis pole enam midagi, ei seal kaasa enam kedagi, kõik on põhikooli lõpetajad ühel tasemel ja ühe tööga. Ja kuivõrd siis, ma ei tea, õpetaja seal klassiruumis, kui tal on erivajadusega lapsed ka, kuivõrd ta suudab pakkuda piisavalt pinget siis neile, kes ei ole erivajadusega lapsed? No jah, see on nüüd selles küsimuses, selles, mida ma oma sissejuhatuses ütlesin, et klassis on nii-öelda päris hariduslikud erivajadused, nii-öelda rajaleidest tulnud, need, mis on siis sellised käitumislikud probleemid ja arvestades, et meie koolis on keskmine põhikooli õpilaste arv ühes klassis üle 29, siis õpetaja tuleb toime nendega väga erineval moel erinevate lastega ja veel kord kordan, et tulemused ei ole halvad olnud, kui võtta puht formaalselt tulemus. Et jah, õpetajate suur töö ja kummardus neile, et nad seal hakkama saavad. Andrei Matte, õpetajate valmisolekust siis ikkagi seda erivajadustega lapsi kaasata, olgu see siis eriklassides või tavaklassid? Võib-olla alustan enda kogemusest. Aasta oli 2018 ja siis oli selline gripilaine ja ei olnud asendusõpetajaid. Mina läksin eriklassi asendusõpetajana. Ma ütlen teile nii, et kuidas pehmemalt öelda, aga ma olin läbi kukkunud absoluutselt. Klassis oli 4 õpilast, nad suutsid mind, kes ma töötasin tollel hetkel 12 aastat juba koolis, ikkagi, jah, ma ütleksin 1-0 mulle teha. Ja siis, kui ma tulin tagasi, kutsusin õppealajuhataja enda juurde, sest et ma teadsin, siis kui me jagasime koormust, siis tema ütles, see saab hakkama, see ei saa hakkama, seda ma briefin, tema saab hakkama ja nii edasi. Ja siis ta ütles, et oi,
oleks pidanud minu juurde pöörduma, et mina tean, kuidas tuleb. See 15 minutit ta kirjeldas, kes seal õpib, mis on tema vajadused, kuidas läheneda. Tema teadis kõiki. Ja siis ma ütlesin endale, et ma korra proovin veel. Ja läksin. Ma ei ütle, et tuli välja palju parem, aga siiski mul oli teadlikkus, kellega ma ühes klassiruumis olen. Ja ma ütlen nii, et see õpetaja kohanemisvõime on väga erinev ja paljud faktorid on seal mängus, aga kindlasti meil on vaja neid suunanäitajaid, kes tõesti oskavad, kellel on ka praktiline bagaž ja kes nõustaksid ka meie õpetajaid. Nii et minul ei ole mitte mingeid illusioone. Ma tean, et osasid õpetajaid me paneme sõna otseses mõttes tanki, kui me paneme nad sinna klassi ette. Ja see ei ole hea muide, et kõik õpetajad peavad teadma ja kõik õpetajad peavad olema teadlikud, mida seal klassi ees teha ja kuidas toime tulla. Nii et ma veel kord võib-olla ütlen seda, et me peaksime ikkagi seda koolis olemas olevat kompetentsi ära kasutama selleks, et meie õpetajad ei põleks läbi ja õpilased oleksid õnnelikud. Aga miks võib-olla põhjendada veel korra seda ka, et miks Tallinna linn on säilitanud neid erivajadustega koolega sellised? Selle küsimusele siis võib-olla olekski vaja külastada mõnda sellist kooli ja vaadata, missugused õpilased seal õpivad. Et enne kõike siis hooldus- ja toimetuleku õppekava, et sellist kompetentsi tavakoolides kindlasti, ma ei oska öelda, kas ei ole üldse, aga kindlasti seda on äärmiselt vähe tavakoolides. Nii et tuleb minna ja vaadata, kui on soovi, miks pärast see nii on. Jürgen Rakasel, kas seda kompetentsi siis peaks olema seal tavakoolides? Iga Eesti õpetaja saaks hakkama toimuda kui hooldus õpilasega või? Ei, kindlasti mitte. See ei ole eriti mõistlik. Siin on korsumalt kõlanud ka, et siin on isiksuslikud eeldused. Võib-olla ongi mõni õpetaja, on baasilt ongi, ma ei tea, kirjandusteadlane ja tunneb ennast sellest kõige paremini ja tal oleks vaja võib-olla ka väiksimalt erivajadustega toimetulekuks. Mõnda head õppale juhatajad, kes annaks talle lihtsalt nõu, et kuidas ühe või teisega asjaga toime tulla. Ja indimata ei peaks teha väikeklassi ette ronima või üks ühele kellegagi toimetama. Et see on äratundmise koht, et kus minu võimekuse piirid lähevad. Sest külmalt lihtsalt kuhugi sisse viskamist, seda ma kindlasti ei soovita teha. Et see lõpeb teadlikult viisil, et see on kõikile kahjulik. Et seda mitte. Aga seda, et seda pädevust natuke rohkem juurde tuleks, et sellega on külmjamus. Ega see halb ei oleks. Ülikoolide õppekavad on muidugi igasugust asja teis, mida õpetajatele on vaja edasi anda. Et nii nagu ka üks põhikooli ja gümnaasiumi õppekavad. Ma olen ka sellega täiesti nõus, et seal on tohutult palju asju võib-olla, mis ei pea seal olema, aga sellest ei ole tänane teema. Aga nii juhtub, kui aine õpetajad hakkavad õppekava tegema, et siis on nii, et on kohe kuhjaga. Aga jah, et see valmisoleku osas, mis on hästi oluline komponent, mis juba kõlas ka, on see, et kui me saaksime selle koha, kas või siia maali, et õpetaja tunneb ära, et siit läheb minu piir, seda ma ei oska, ma ei suuda, aga ma ei kahjusta seda last ja ma annan sellest märku, et ma ei suuda seda tõepoolest teha. Et ma jätan ta kahjustamata, aga mis on nagu halb asi, ma pean tunnistama, mida rääkis ka Marju näiteks siin ja on teisedki rääkinud, et see nii-öelda mitte kaasava haridus lähenemise tagajärg on just nimelt see hasartne plekiliste uute välja sorteerimine. Ma pean tunnistama, et mul on helistanud näiteks Eestist koolijuht, kes on küsinud, et meil on klassis üks kogeleja, kas on mõni kool, kuhu võiks ta suunata. Või et mul on klassis üks diabeetik, kes süstib insuliini, kas nende jaoks on olemas eraldi kool, sest mina ei tea, mis ta sinna süstla sisse paneb. Ja nii edasi, et see ei ole ka päris okreist. Meilis kord te soovisite endist Andrei Kantele kas sekundeerida või oponeerida? Pigem sekundeerida, ikka mitte oponeerida. Tegelikult
see oli hea soovitus, et käia nendes koolides ja vaadata, miks need koolid on. See on ikkagi teistsugune õpikeskkond, veel kord kordan pädevad inimesed, kes tegutsevad nendega. Ja ma ei kujuta ette, kuidas taas räägime siis nüüd seda tavakoolist, et kuidas koridorides, kus vahetunnis on sadu lapsi liikumas, et lapsed seal hakkuma saaksid oma füüsise ja psüühikaga, et kindlasti see ongi nende koolide suur pluss, et see keskkond on arvestades Tallinnas suured koolid enamus on spetsiaalselt neile loodud ja tänapäeval võtame kas või tondikooli või väga kaasaegse õpikeskkonna. Et see on just see pluss nende koolide puhul oluline. Piret Soodla, mis moodi siis ikkagi valmistatakse ette siis neid tulevasi õpetajaid, et kes oleksid suutelised hakkama saama sellises kaasava hariduse ootuste valguses ja teisalt ka siis, noh, nagu me teame, kaadrimu olemus on ka ikkagi probleemiks, et püsiksid üldse koolis? Ja retsepti ei ole. Ja et ülikool teeb, mis oskab, suudab, et nüüd on just viimastel aastatel, just enne kontrollisin, et mis siis meie õpetajakoolituses on, et näiteks klassiõpetajatele ikkagi päris suures mahus on nii-öelda õpiraskuste, käitumisraskuste ja õpetifinansieerimisega seotud asjadus. Aga jällegi, need on teadmised. Need on teadmised, mis peab seal koolis rakenduma hea mentori käe all ja nii edasi, eks? Ja kui sul seda tuge ei ole, mis nüüd just rääkisime, siis teame tulemust, et see õpetaja seal koolis väga kohe püsi, isegi siis, kui ta on tark. Selle tarkusega on veel see jäda ka, et mida targem sa oled, seda ebakindlab sa võid olla. Ka mingid uuringud ju näitavad, et mida rohkem koolitusi seda kehemalt õpeta arvab, et hakkama saab. Sest ta teab ise oma neid nõrkusi ka, aga see ei tohi hakata takistama seda tööd. Et just see õpetajale, see turvatunde, et ma olen tegelikult ka õigus eksida. Ja muidugi, et ma ei tee kahju, aga see, et mul ei tule kõik ideaalselt välja, see on ju lubatud. Marju Aas, kuivõrd te nõustute Katrin Luha ära öelduga, et tegelikult see kogemus on ainult see, mis saab õpetada sellises keskkonnas? No ma arvan küll, et on nii muidugi, kuidas see ikka teistmoodi saaks olla. Ja noh, eks ikka normipiirid ju muutuvad ja kõik asjad muutuvad, aga mina arvan, et noh, üks märksõna on siin ka selline, mina ei tea, isegi mitte väärtushoiakud, vaid väärtuskäitumine ja noh, see, et on oluline kooli juures kooli juhtimine ja see, et te räägite, et sinu poisid jälle sööklas midagi tegid on ju, vaid et noh, ongi nagu meie kooli õpilased siuksed, kes seal sööklas neid asju tegid on ju. Ja noh, siin on nagu palju sellised nüansse, et see tegelikult ei ole mingisugune sooloetendus mina ja minu õpilased on ju. Ja no see, et õpetaja tahab hirmsasti olla tubli ja mitte kunagi ei taha eksida ja kes need inimesed üldse on, kes õpetajateks läksid enne ja lähevad nüüd ja noh, palju on nagu sellised sotsioloogilisi nüansse on siin ka, et see pilt on hästi kirju, aga noh, loomulikult ega sa õpid seda, mida sul on vaja osata ja kui sa satud sinna klassi ja sulle tehakse 1-0, siis on kaks varianti, kas rohkem ei lähe sinna või sa proovid aru saada, mis seal toimub, inimesed on erinevad. Me oleme seda hetkeolukorda kirjeldanud, ma hetkeks proovin pöörata pilgu auditoriumi poole ja küsin, et kas on küsimusi ja näen juba kätt, et küsimusi on, nii et ka teised julgelt antke märku, et praegu on see hetk, et kus on võimalus küsimus esitada. Et mina olen Mari Tammure ristikukooli koordinaator ja te olete siin nii mõnusest juba leili läinud, eks ole, mina koha peal lähen ka koha peal rohkem leili ja kõik teavad, et ma võin täitsa endast väljuda, kui ma hakkan nendest kõikidest asjadest rääkima. Aga ma tahan, et abilinnapea tõisin sisse nende venekeelsete laste hariduse teema, aga meil ristikukooli seisukoha pealt on tulnud kokku puutuda hoopis õpilastega, kes on kas Portugalist või Argentiinast või jumal teakust kohast. Ja väga lihtne oleks õpetada ja kaasata, kui tal on normintellekt ja kaks või kolm keelsus. Tühja temaga tuleb ja õpiga, küll me saame hakkama. Aga kui meil on tegu
autistliku lapsega, kes keeldub seda keelt täielikult omaks võtmas. Ja me õpetajatel oleme valmis, need meie väikese maja daamid, kes on tõeliselt kangelased, eesli kannatlikkusega raiuvad iga päev läbi selle kohutava võsa, eks ole ju, ja saavad hakkama, aga meil tekib küsimus ühel hetkel, et mis keeles me neid siis õpetame, sest nad ei omanda seda eesti keelt. See autistlik laps, võõrkeelne laps ei omanda mitte kunagi seda eesti keelt sellel tasemel. Ja nagu te rääkisite, Meelis ütles ilusti, et õpi tulemus on ju midagi muud, mida nõutakse. Ja ta laps tuleb teises klassis meie kooli, tal on ammu see 6 või 3 aastat, mis see rajaleide või haridusministeeriumi on siin ette pannud. Ta peab need põhikooli lõpueksamid tegema nii nagu kõik ülejäänudki samal tasemel, eks. Mis me teeme sellise lapsega? Loomulikult me aitame, me oleme olemas, me hoiame kätt, ma suudan temaga rääkida seda small talki seal klassis, mis teeb talle olemise koolis mõnusaks, ta tahab mu juurde tulla, ta ütleb, I love you iga kord, kui ta mulle tundi tuleb, eks ju. Ja noh, armastamegi vastasti, kui tore on kõik, aga ta ei omanda seda õppekava. Mis me teeme? Et ja me oleme, noh, kõik need väikeklassi õpetajad on sellega hädas ja me oleme mures sellega, et meil ei ole seda levelit kuskilt saavutada. Aituma, Andrei Kante oli see küsimus siis suunatud või võtta näha, kes... Mõni liit. Ei ole kakkud otsast vastada. Et jah, selle eesti keele ülemineku raames on seda diskussiooni palju tekinud ja ma pean, ma ei tea, kas see lohutab või kurvastab või rõõmustab, aga meie teadlased, kes on uurinud seda ja mida ei meie teadlased, et kogu maailma teadlased ütlevad seda, et absoluutselt iga inimene õpib ära teise keele, aga õpib seda enda arengu tasemel. Keelevahetus ei muuda selle lapse arengus selles mõttes midagi, et oleks nüüd see õige keel, siis saaks temast, ma ei tea, kosmonautiteks. See ei muuda mängu selles mõttes. Et kõik suudavad õppida mingil tasemel selle keele ära. Mida me teeme Argentiinast, et lapsega, kes tuleb, on autistlik ja räägib, eks ju siis mis ta ei olnud keelt, mis tema emakeelis parasel oli. Teeme täpselt seda sama, kui teevad kõik teised maailma reegid samamoodi. Me hakkame kusagi otsast minema ja me üldse muud üle jääb. Me ei saa muuta teda, lihtsalt meil ei ole mingit trikki, et panna meile seadus, et sa pead oskama keelt. See ilmselt ei päästa meid. Me hakkame ikkagi sealt otsast. Mis me eksamiga teeme? Mis te eksamiga teha saate? Mitte midagi teha ei saa, et nüüd ütleme, et on läbi ja kogu lugu. Meil on terve rida õpilasi, kes ei omanda endiselt põhikooli riikliku õppekava, omandab selle mingisuguse teise taseme õppekava. Ja, Mari Vaas. Saab õpitulemusi vähendada ka ju. Rajaleid ei vähenda. Andrei Kante, teie kommentaar selle küsimuse. No, ma ei ole päriselt nõus sellega, et kui näiteks normintellektiga laps, aga autistliku, ma ei tea, mingisuguse spektriga, kes ei omanda võõrkeelt, aga ta saab õppida, et me seda võrra ohverdame teda ja ütleme, et aga vähendame tema õpitulemused ja kogu lugu, et individuaalõppekava alusel pärast taotleme veel ka koolieksameid ja laseme ta välja. Et see on üks asi. Teine asi, mis puudutab üleminekut ja võib-olla, et see ongi konkreetselt Tallinna probleem, et riskid ei ole maandatud, et siin tuleb vaadata, sest tõepoolest seal ei ole ainult vene õppekeelega õppijad, seal on väga paljude õppekeelt, tähendab kodukeeltega õpilased, et minu selline suurem mure on see, et kes neid hakkab õpetama. Et kui teil on veel see kompetents olemas, siis arvestades seda, et me peame seadust täitma, põhikooli ja gümnaasiumi seadus ei anna meile teist valikut, et need õpetajad, kes ei valda eesti keelt, nad peavad lahkuma. Teine asi, see on loomulik. Aga teine asi on see, et mis neist lastest saab, et kes sinna asemele tuleb ja kui kiiresti me suudame need õpetajad asendada. Ja see ei puuduta ainult erikoole, see puudutab tavakoole, sest et, no, me näeme praegu,
teadvustasime ja seda probleemi ja näeme, et suuresti praegu nende õpilastega töötavad need õpetajad, kes on kõigeks valmis, kellel puudub keeleline ettevalmistus ja on oht, et koolid hakkavad nii eriklasse koomale tõmbama ja suunama siis need õppijad tavaklassidesse, mida tahaks tegelikult väga tahaks vältida, aga paratamatult on selline olukord hetkel. Aga mis seda takistab seda vältimist ikkagi? Puudus. Õpetajate puudus, kvalifitseeritud õpetajate puudus. Ja ülikool ei anna piisavalt peale? Ei, no lihtsalt liiga kiiresti, et mina arvan seda, et erivajadustega õppijatele tuleb oma ette üleminek korraldada. Et seal on erinevad võimalused, on hiliskeelekümbluse metoodika, kus osaliselt antakse aineid eesti keeles ja võib-olla esimesel aastal natukene, järgmisel aastal veel rohkem ja nii edasi. Loomulikult see võib-olla ka ei puuduta esimesi klasse, aga kui me räägime neljandatest, siis seal tuleb suur tagasilöök. Et me üritame teha kõike selleks, et seda tagasilööki ei oleks, aga me näeme reaalset pilti. Ja me ei rääkinud ka vastaajadadest, et vastaajadade puhul seal on veel keerulisem, kui vastaajad lähevad korraga üle eestikeelsele õppele. Ja seal on ka lasteaedade juhid juba siin rääkisid sellest, et tasandusrühmades on väga erineva kodukeelega õpilased. Aga ja ma vaatan korra auditoriumi poole ja siit eest on küsimus, et mikrofon liigub siia ette. Tere, ma olen Ristiku põhikooli väljaõppes olev muusikaterapeut, töötan seal 10 aastat muusikaõpetajana ja minul tekis selline küsimus, et kaasav haridus, et keda me siin kaasame, et kas me kaasame õpetajad, õpilasi. Et ma ei kuulnud kordagi, et oleks lapsevanematest juttu olnud, küll aga tuli üles see teema emotsionaalsest turvalisusest. Et tegelikult meie järel tulijad lapsed enda emotsionaalse turvalisuse võiksid kodunud saada. Ja et kui me räägime käitumismuredest ja käitumise sotsiaalsetest probleemidest, siis need tulevad ju kodust, eks ole. Et mina tahaks jääd kuulda mõnda mõtet või tuleviku plaani, et kuidas kaasab haridus haarab siis kaasa lapsevanemaid ja kuidas siis kogu meie süsteem toetab suhtlust kooli ning lapsevanema vahel, et see oleks koostöö, mitte peale sunnitud diagnoos mõnele lapsele, kelle meie näiteks minu 10-aastane kogemus õpetajana, kelle hinnang siis on või tagasiside põhjustab näiteks vanemale hirmu küsimust, et kas minu laps on siis imelik, et ta vajab väiksemat koosseisu õppimiseks näiteks. Ja tegelikult, okei, ma siin lõpetan sellest viisema. Väga hea teema püskitul, et tõesti, et kuidas lapsevanemad ka siis on selles kaasamuses osalised, et võtame võib-olla siis koolide näitel alustuseks ja siis tuleme siia poole lava, et Katri Luha, et kuidas siis teie näiteks kaasate neid lapsevanemaid, et mitte ei kaasa nüüd lapsi enam? No, lapsevanemaid me kaasame küll, isegi ma arvan, et võib-olla mõned on väga püdinenud lausamist. Et meil on kohe välja töötatud selline ümarlava süsteem, kus me oma lapsevanemad on ta nimetatud, võiks öelda niimoodi jutumärkides töötleme. Aga heas mõttes me tahame nendele alati nõu anda, aga muidugi lapsevanemad on väga palju erinevad, eks ole, osad arvavad, et me neid töötleme. Enamuses on nad väga meelitatud, et me nendega koostööd teeme ja nendega koos arutame teemasi. Aga nagu ma ütlesin, on ka neid, kes ikkagi töötavad vastu ja kahjuks kannatab laps. Ja. Et see on nagu see kõige suurem probleem. Ma täpsustan korraks seda, et pigem see küsimus ja püstitus võiks olla see, et kuidas me riiklikult või nagu meie kui teadlikud inimesed või süsteem... Just, me jõuame sinna ka kuulatus ära, mida koolijuhid ütlevad või koolisindjad ütlevad selles seisukohas, mis jõuame. Jah.
tutvustuseks ma alati viitan sellele esimesele esinemisele, mis ma ütlesin, oli ühe probleemina teinki välja selle ju, et lapsevanem tihti peale ei teadusta, et tema lapsel on mingi hariduslik erivajadus, kasutada jälle seda sõna, ja sellele see tuleb siis kooli poolt väga palju selgitusi ümarlaudu, et ka näiteks selle sama raja leideni jõuaks lapsevanem oma lapsega. Et see on selline päris tavaline praktika ja eks need töövormid on ikka samad. Veenmine ja rääkimine ja millegi pärast 21. sajandil no, tunduks nagu, et inimesed on haritumad, aga tundub, et nagu selline taandareng hoopis tulemas, et paljusid asju nagu ei taheta tunnistada ja ollakse nagu sellises valdkonnas võikud, aga jah, lapsevanematega tuleb palju tegeleda, mitte ainult siis nüüd kaasava hariduse kontekstis, vaid üldse, et paljusid koolipositsioone selgitada ja muid asju, et sellist lastevanemate harimist ja selle korraldamist, no meil on sellised asjad ka nagu mõttepooltunnid, kus siis lastevanematele sellist teatud teemadel koolitust. Aga see on jah, võibolla tänapäeval tõsine probleem. Ja noh, teine, mis on kindlasti õpetajad kogenud, et tihti peale on ju nii, et laps on lausa kuld võrreldes vanematega. Ja, Marjas. No mina pean jälle ütlema, et ei taha ka lapsevanemaid kaasata. Et see, kuidas mina tahaksin, et on see, et me päriselt olemegi nagu võrdsed inimesed ja laua taga, et me ei ole nagu keegi ekspert. Ma ei taha, et mõni lapsevanem ka mind kaasata päris ausõlle. Et noh, seda ka mul ei ole tarviseks, aga see alguskoht on ilmselt seal, et meil ei ole mitte ühtegi muud põhjust kokku saamiseks kui see laps. Ja kui me selles jõuame nagu ühisele arusaamisele, et meil ei ole mingit muud, ei võimuvõitlust, ei lapsevanema enda, ma ei tea, traumaatilist koolikogemustega, minu soovi kedagi elama õpetada, on ju, mina ei saa kellelegi öelda, kuidas ta peab elama või mida ta peab arvama või kuidas ta maailma näeb või oma lapse tulevikku või mida iganeseks. Aga see, mis tavaliselt juhtub, on see, et me sellele arusaamisele siiski jõuame ja me saame arutada asju erineval moel, mis sobib perele, mis neile ei sobi, mis sobib meile, mis meile ei sobi ja kuidas see laps selle kõige keskel on, sest et ei tema pole saanud valida ei peret ega koolis käimist. Et selles mõttes on tema ju kõige keerulisemas olukorras. Et see on alguses päris keeruline veenda inimesi selles ainses kohas, et tulge, et ei ole vaja karta, mitte midagi on. Jürgen Rakasel, kui vaatan teie poole, kui küsimus puudutub laiemalt, et kuidas riik kaasab lapsele näeme? Riigi. Et ma olen ka oma elus olnud sadades, mitte tuhandetes ümarlaudades. Ja ma pean tunnistama, et see ikkagi kipub olema niimoodi, et meil on praegu selline olukord, et lapsevanemaks võib saada absoluutselt iga üks. Õnneks. No, siin on vahepeal kõlanud, et lisaks, et kuidagi ühetaoliseks teha, et kestetaks kvalifikatsiooni nõuded, et sa peab nii eksele ära teha. Aga see ei oleks kuidagi halb võtta isemest. Mõnes riigis on koeravõtliseks on ka vaja mingit luba saada ja näinud, et see ikka ei piinatada kuidagi. Aga lapsi võib seal ka saada, kui kes tahab. Aga mis on meie eelis, on see, et kuigi siin tundus aga, et kvalifikatsiooni nõu on õpetaja nuhtuseks kaanes, aga siiski õpetajad on need, kes on paartalde koolis käinud ja ilmselt oskavad seda suhtlemise asja ka natuke parem. Ma ei ütle, et õpetaja peaks kõik selle töö ära tegema. Ma kindlasti vaatan oma sotsiaalministeeriumi kolleegide poole ja toimetavad ka usinasti.